Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Lombor 1, ARSA Zindabad gurúfor báiyain, murubbi hózorot ókkol, mackur ulum ókkol, ektivist ókkol, añár torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onará ze ze dúrot asó, dúror mazé Allaye héfzo bana rakók, Allaye aram beramottú baza rakók, ettefak ettehádor sáte táibolla Allaye toufik douk. Jana de male nizor hók ókkol nizor théngor tolar meçilla tuaijja táibolla Allaye toufik douk. Allah de Allar Rosulor cúkuriya, baade onarár cúkuriya. Beci cúndor cúndor, macállah, hotá ókkol hoói aiyór. Toi kissú hotá hoiyúm bóliyoré góilliya. Toi onará fúniyoré ekká amól goríba. Ar kissú de asé mani, zana diba, dúrire báiyain, zedún Ruáingga báiyain cámil asó, beggúnore hoóiddiya. Toi aijja óilde 3 tarík, 8 mac, 2024 iriya. Toi báiyain, hotá hoitó saidde ki bóli hoilé, ehón itará añáráre zedún, añáráre de asé mani itará de fisáile táikke ehón tará zin furan ókkol asé yá, hítara barbar hotáre noiya gorí gorí, noiya gorí gorí, furan dúne noiya gorí gorí, Mogor fúañre táikke bóli hoói, hítara barbar hotáre tulí di de, tulí dórer. Toi mackor Mohóbbullare maijjé de keéngorí hoóbar na tará? Tará bicí folósi loiyóre maijjé ítare. Folósi loi maijjé de hon surotoré, ehón te zettáma Amerika de sarimikka dolatal ói farer, arekbar zailé, arekbar zaito bóliyoré te dólir kaád faito. Amerikaye dólir kaád dito taré arekbar mazé mackor Mohóbbullare. Buijjó né? Te hé surotoré itarár bát mori zargói de hon tarár, Nur Salima tarár, Dhaktor Inusa tarár, Kukulinga tarár, kulé agor furan fartir sak bur keliya tarár rasta boni zargói de, e surotoré Bangladecór in átot loi, Bangladecór BMP fulic átot loi, taré mari félailo de. Mackor Mohóbbullare híyanolla bóli mari félailo de, tará kuar mazé goi zargói de. E kuar forok ói zargói de uán, etolla ite de tome situ uthi zargói, dóli kaád faito. Yá bad zaito bóliyoré. Ar Bangladece kissú hásorot goijjé te, Ruáingga ite zate giya hoçé báiye, 5 fut hoçé báiye, yián hoiyóre hotá hodún tulí dóijjil tará. Te Hasinaye zuab diyé de, tará te mojburan diya, buijjó né, hoiyé de uá. Buijjó né? Toi hétolla hoitó saidde, ehón Fozol Hobire, Fozol Hobirore sási diyé de hoçé hoóbar na báiyain. Zaga yián honnán hoóbar né? Zeru Fainot, Zeru Fainot. Zeru Fainot zaga asé, héçe zaga accíl, bútore zaga accíl. Zeru Fainot. Héçe ki harhána goijjé de no goré de, beggín te zane de. Híte yián agottú fana gora failé de. Hone? Moulovi Fozol Hobire. Moulovi Fozol Hobire yiánoré toba gora failé de, agottú Bangladecór BMP fulicoré hoói, hókumotoré hoói, tuáñrálla de ocúd óibo en hoói. Buijjó né? Híyan toba gora failé de. Noóile híntu híte de hoói fare. Hodún hoikká zadde, hoikká no zadde, hodún aiyér de, hodún zadde, hoikká de ki lodde, ki no lodde, hín beggín te deikkí de, agottú te yián toba gora failé de, Moulovi Fozol Hobire. Tar ekónor mazé 1000 lak accíl, te neli zargói de ottór mazé, tar ekónor mazé 1000 lak Bangla thiañ accíl, Dhakar mazé. Buijjó né? Toi tarfore de asé, ó báiyain, hín beggín zani loi yad raikkó. Te sási háiye de Zeru Fainor mazé. Buijjó né? Hoçé ki asé, ki nái, ar zedukkún 4000 manúic, 4000 manúic ziín giyan mazé asé, hoçé, Bangladecór ziyólot asé. Hín beggín íte gola diyé de hone, Fozol Horime gola diyé de, Moulovi Fozol Horime. Híte gola diya faiyé de, ar ziín mari félaiyé beggín te mara faiyé de. Tará tomá beggín serang asé. Zedukkún komandar ókkol intú za, zedukkún manúic eçé ziyara za gorór mazé, hín beggín te mara faiyé de. Hín beggín mone raikkó báiyain. Bagorkána Dhakar mazé raikkó. Ar zedukkún añára ARSA báiyain asó, ARSA báiyainore zana diba de hondilla bóli hoilé, ar zedukkún midiya báiyainore hoór. Eçé de midiya báiyain asé de hoói fariya, incállah. Tuáñra zana diba de duniyare, ARSU zate fañs fathi óiye. ARSU fañs fathi óiye, kembot uggúa, militeri fúañr uggúa, baade Mog bagir fúañr uggúa, ar zaga zaga, oinno oinno zaga zaga mazé diyé, baade tarfore zate ARSA loi milet óiye uggúa, bout dhikka uggúa nille, buijjó né, beci uciyar. Maijjong ore honódin meça no óibo. Yián kiyá raikkó? Beci uciyar, beci uciyar. Hotá buzí faijjó né? Beci uciyar. Mazé itare zate honekkánor mazé bani no óri, Moulovi Fozol Horibore honekkánor mazé bani no óri ore. Yián beci golot gorí félaiyé, yiáno golot goríba saiyó, mumikká. Itara fañs fathi óiye, meça der. Maijjong ore honódin, maijjong ore honódin meça no óibo, yián kiyá raikkó? Te to ore honódin meça no óibo. Beci uciyar. Beci uciyar, beci uciyar. Buijjó né? Ó bazi ókkol, báiyain ókkol, beci uciyar. Tará boóut fuáin loiyóre goillé, beci fuáin loiyóre giyé. Hoggúa fuáin loiyé itará. Rek boiyé de itará, gattá guttú bozal boiyé, gattá guttú rek boiyé, héngori héngori goillé de. Beci uciyar óite beci uciyar. Incállah, Allah zodi razi tákile kessú gorí no faribó. Allar rahámot, Allar modot loi. Buijjó né? Allar nobire kessú gorí no fare, kafere ká Allar sáat accíl de. Yó, incállah, Allah ye añáráre háir goríbo, incállah, Arkanor malidar banaibó, Arkanor girot banaibó, incállah. Mohor Arkan hotá yián mani loiyó. Añárar Arkanor mazé beci bála maincé dua goijjé de óibo. Allaye suk tuli saiyé de óibo, hétolla añárar amir sábore Allaye eçe foóñsaiyé de. Yar agottú 20, 70 gua, 75 gua farti buzuri giyé goi. Híine zargínoré tará toba goijjé de. Añárar beci beci háiye de. Buijjó né? Yó furanune noiya hotá hoó de, tarár fet kessú kúla asé, híin bon ói zaibó buli. Aijjó zade hotá uin no órer, buijjó? Yián ki ar ekko baadi ókkol bái ókkol. Beci uciyar. Tará zaga borabor, zaga borabor ói giyé goi. Giya zade arusu. Beci uciyar. Beci uciyar, beci uciyar. E mozo fozo holi mare zodi, e zade honekkán made golai no óre zodi, eri no dito. Edúggun manúic mari no háito. Manúic zedúggun kotol goijjé, zedúggun mari félaiye. Hín beggín hítar zoriya mar háiye de, fozo horimar zoriya mar háiye de, fozo horimar zoriya beggín zolor bútore roiyé de, 4000 manúic asé. Héçe ken ken manúic ókkol asé hoó faro né? Ken ken manúic ókkol asé hoó faro né zolor bútore? Ar hoó de ki, Bangladecor ain bodoli óile bóle taráre eri dibo de. Kiyá hí tará, añára hosúr bonai dibo. Buijjó né? Toi tará hétalla dami cúrutu, munafek cúrutu, beiman cúrutu, zuk beci, beci uciyar. Allah zodi añárar uzu razi táke, incállah, kessú gorí no faribó. Ar ziín ARSA-re duk diyé, ARSA-re support no goré, baade Mogore support goijjé, hé tará duk fade, ekkón Arkanor bútore. Arkan mazé ziín duk far, zeddún gór bari eri di zagói goijjé, zeddún don sompotti giyé goi, hín ARSA-re kessú no goré, ítara ARSA-re no sa. ARSA-ye manúic maggíle, ítarar manúic, amir sábe engori ek farattú 40 zon, 50 zon manúic maggíle, manúic no de. Buijjó né? Malaysia de beçaiye, Mog bagire support goijjé. Mog bagire bad diye, tuáñra eçe ki engori dóri diye. Buijjó né? Hé, zetará duk diye, zetará support no goré, Allar rastattú lami giyé goi, hítara háiye de zulum ín beggín, hítara zulum hádde. Buijjó né? Te añí hoiyí de eçe golot óile maf gorí diyo, bazi ókkol bái ókkol. Toi onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.